Nyob zoo nawb cov kwv tij, hmo no kuv los hais zaj tshoob yom. Zaj no nyias kuj muaj muaj nyias kws, nyias kuj txawj txawj nyias tab kiag li kuv tus kws qhia kuv ces zaj no hais tias yog zaj saib yaig no yom, ib txhia hu saib yaig no, ib txhia hu saib ko taw qaib no. Ces lam hais rau peb mloog kev lom zem na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv es ua ciav liam yim, tub lawm liam yim, tub hlob luag li luag rau qab mus ces zeb ho. Sib yim tub, sib yim tub hlob luag li luag rau qab mus ces caj no liam yim, tub hlob tsis tau tiav lawm txus es liam yim, tub sib los tiam liam yim, tub yuav mus ua tshoob no liam yim tiam ntawd nyeem keeb puas txwm los tsis tau poob no. Sib yim tub mus hlob tsis tau tiav ci, sib yim tub sib los tiam sib yim tub mus yuav mus ua kos no. Sib yim tiam ntawd lawm nyeem keeb lawm puas txwm los tsis tau txog no. Liam yim tub siab tsis nqhuab no, sib yim tub mus siab tsis nqis no. Liam yim tub ntis tau cev lawm txias zam mus nug suav lawm tuam tshom tom ub no, suav tuam tshom tom ub sib los tiam mus nug niam pum saub nyob pem ntug nqhuab na. Sib yim liam yim tub nce li hlo mus nug niam pum saub pem ntug nqhuab es niam pum saub sib los tiam ntawd nyeem keeb puas txwm tes pw li kho rau niam nkaus qaib nrog noog tus txha xub puag no. Sib yim tub ntim ci li liam mus nug suav tuam tshom tom ib no, suav tuam tshom tom ib tiag mus nug niam pum saub nyob pem ntug ncig no. Sib yim tub nce li hlo mus nug niam pum saub nyob pem ntug ncig tes niam pum saub sib los tias niam nkaus qab niam nkaus ntawd lawm nyeem keeb lawm puas txwm tes los pw li kho niam nkaus qaib nrog noog tus txha xub tim no. Liam yim tub dlais li lees rov los poob, sib yim tub dlais li lees rov los txog no. Liam yim tub los lus nyiam rau nruab choo no, sawv tau niam nkaus qaib nrog noog ces los txoos no. Sib yim tub los lawm lus nyiam rau nruab kho no, sawv tau niam nkaus qaib nrog noog ces los nyob no na. Cas liam yim tub sib yim tub los muab niam nkaus qaib nrog noog tua li nti, tseev lawm zom zis ua lub pas pob es muab coj li nkaus rau nkawd txiv mus thiam cov quas li si lawm tuam txog li ntua cov los tso taw ua ib ntxhais tab hau mus ua ib lawm no. Cov los rau peb plaub leeg. xeeb xwm kuv me koob saib niam nkaus nyab nraug vauv ib tug zoo tsawv no. Liam Yim Tub Siv Yim Tub muab niam nkaus qaib nraug noog tuaj li nthi tseev lawm zos zis ua lub pas pob es coj li nkaus rau nkawd txiv mus thiam cov es cov nquag li si tuas txog li ntua cov los tso li plhuav. Tab tuas mus tab hau mus los ua ib lawm, ko taw los ua ib ntxais no, cov los rau peb plaub leeg xwm kuv me koob saib niam nkaus nyab nraug vauv ib tug zoo yaig no. Nim saib yog qas tsis kuv txiv tuam me koob saib tes niam nkaus qaib nraug noog tau plaub txuj no, xws li yog niam nkaus nyab nraug vauv ntawd lawm nyeem keeb lawm puas txwm tes raug los puag thaum ub no. Nim saib yog qas tsis kuv txiv tuam me koob saib tes niam nkaus qaib nraug noog tau plaub txuj mus plaub si tim no. Kuv saib txiv tuam me koob saib tes niam nkaus nyab nraug vauv ntawd lawm nyeem keeb lawm puas txwm tib los sib txig no, tsis yog txiv tuam me koob lwm me koob txiv mus thiam cov na.